Tabi basa peninga, jangka aku kita kala ninga palan siti ti dikumbai orang Taman Negara Logan Bunut. Iya Logan Bunut tu penyauh iya kira 120 kilometer ari Miri lalu iya bisi ngembuan siti tasik ti chukup pemesai. Haa nya alai aku datai sehari tu aku deka uhh bekunsi ke enggau kita cherita misteri ti ditusui orang senentang Lugan Bunut tu. Nyadi cherita tu iya semina cherita ari mulut ke mulut aja ka pechaya tauka enda nya bepanggai ba diri empu kitai ke ninga kitai nemu uhh berunding. Au laban tu munyi ke aku semina dikena kitai beperindang aja. Nyadi tasik Logan Bunut tu tebilang enggau cherita ke chukup nyelai. Haa. Tasik tu chukup besai lalu ulih endur ngelantangka ati baka merau bekayuh semua. Enti lebuh ai iya besai. Enti lebuh ai iya mit, iya langkang lalu dipeda luchak. Aa dia gia nyelai. Langkang endar. Langkang enda nenda dipeda luchak lalu tanah iya enti udah kemarau nya sigi merekah tanah ba Lugan Bunut tu peninga. Au enti sungai iya ke selalu dipeda kitai iya ke suah. Nyangka ku ba menua kitai dipeda nadai kala langkang beketu deh enti langkang pan ai iya aja mabuk. Nyadi lebuh maya iya ke langkang nya meh kenu ko cherita orang deh iya muka pintu ngagai dunya sepiak. Aa dunya sepiak tu dunya sebayan meh nya dunya ke enda dipeda enggau mata kenu ko orang. Maya nya kadang sida iya bisi ninga nyawa anak mit din begagai belah tasik lalu bisi api pepelik ba tasik tang nadai dipeda sapa ke nungkun. Nyadi kitai lalu berengkah mendingka cherita keterubah ti udah nyadi ba Lugan Bunut tu. Cherita tu. Nyadi maya taun 1995 kelia kenu ko. Bisi deh siku nembiak lelaki tu tadi baru berangkat bujang benama Logan. Logan. Aa nyadi Logan tu tadi bansa Berawan laban orang ke aa diau ba. Ngelingi Lugan Bunut nya peninga endang bansa Berawan ke mayuh. Au, iya tu tadi nurun nyala enggau bakih iya. Tiga iku. Nyadi maya nya ai ba tasik Lugan Bunut tu benung surut lalu ayan luchek. Ha, luchek nya tadi ulih diindik baka kitai ke ngindik tanah nya meh mina iya bisi luchek mimit. Enti baya kemarau panjai munyi ke aku tadi, tanah luchek ke dalam tasik nya nemu merekah iya. Nyadi maya nya peninga, Logan tu kenu ko cherita bejalai iya kin jauh ke tengah tasik kin. Au ngelaban luchek nya tadi. Kediri diri iya kenu ko tusui bakih. Ke enggau iya nyala nya. Sida tiga nya sama bela meda da maya nya. Nyadi maya nya kenu ku sida iya. Enda memukai da bakih iya tiga iko nya tak ninga nyawa Logan tu tadi manjung. Aa, ninga Logan tu manjung sida tiga pan lalu sertai merening ngagai iya. Lebuh sida iya merening, dia sida lalu nadai tepeda ke tudah Logan tu agi. Nadai bekau iya terap semua. Au, nadai bekau lalu lalu lalu. Tak baka ke ditelan tasik ke langkang nya mih iya. Aa, maya nya kenu ko sida iya dua minggu bejurut orang begiga ke tudah Logan tu tadi. Tang Logan tu lalu nadai ditemu orang. Aa, nyu baka ke tesat deh baka orang ke tesat nya. Nyema iya parai pan kenu ko sida iya nadai ga sida iya tetemu ke bangkai tudah Logan tu tadi. Nyadi berapa hari udah nya sepengudah Logan ke lenyau dia indai Logan tu tadi lalu bisi mimpi. Dalam mimpi iya, iya meda anak iya Logan dedegi ba pun kayu siti. Ha, kayu siti nya peda indai iya dalam mimpi iya din naka iya pemesai. Nyadi pun kayu tu dipeda iya din ba tengah tasik. Ha, maya nya kenu ke indai iya tasik nya langkang sereta rangkai. Nya kenu Logan dalam mimpi indai iya diau aja enda bejaku enda memunyi semua. Nyadi semina jari iya aja ke nunjuk ke dalam tanah kin ke dalam tasik kin tunjuk iya. Indai iya ke bemimpi. Mimpi ke sebaka tu tadi bejurut tiga hari. Au sepengudah Logan ke lenyau nadai temu penunga nya tadi. Udah nya indai iya pan lalu madah ngagai tuai rumah sida iya. Dia ninga indai ke udah bejurut mimpi nyelai ke uhh ke baka nya dia sida serumah pan ngasuh iya ngaga pengawa mirik. uhh Mirik kenu ko baka kitai ke miring nya meh pengawa sida iya. Ngambi kenu ko ngambi tubuh Logan tu tadi tau ayan baik iya idup baik iya parai. uhh Minta utai ke. Naban ke Logan nya ngayan ke iya meh. Nya alai sida iya ngasuh indai Logan tu tadi ngereja pengawa mirik laban sida iya andal. Nyadi kenu ko sida iya uhh nusui tasik nya ukai semina bisi ikan. Sereta ukai dipeda uhh ukai semina bisi tanah ke luchek iya ke dipeda mata kitai tang alai semengat diau mega uhh nya utai ke uhh munyi ko pengarap sida iya meh nya. Nyadi bala peranak menua nya peninga iya nya menyadi kitai bansa Berawan. Arap deh sida iya ke Logan Bunut tu bisi antu ai. Nyema orang ke datai kia bisi ngelanggar penti dia sida iya deka dambi ngagai dunya sebayan iya ke enda ulih dipeda enggau mata kasar kitai. Haa. Nyau pemuas menua sida tu deh tachuh bendar. Ketegal Logan ti nadai temu tu tadi, dia bala bakih Logan. Iya ke enggau iya nyala nya tadi bisi ngaku senentang utai ti udah dikereja sida iya bekait enggau penti pemali tasik Logan Bunut nya tadi. Nyadi kenu ku sida tiga tu, sida ngaku udah netak dan pun kayu siti iya ke chukup besai ba tisi tasik. Ha, nama hak, nama pengawa sida iya netak dan kayu nya? Nama kebuah? Kenu ku sida iya dan kayu nya degaga ke sida iya nyadi palan alai duduk dalam perau nya. Nya alai sida ke tuai melaba ke dan kayu ke dambi sida iya nya pun kayu Bungai Tanjung. Pun kayu ti latung ba tisi tasik nya tadi. Ha, enti nitih pun kayu nya enda tau dikachau nya jauh ke tau netak dan ari pun kayu nya. Oh, nya kini kebuah Logan tu lenyau nadai temu penunga laban pun kayu Bungai Tanjung nya dambi kita. Pun kayu nya alai semengat ti ngibun tasik tu diau nya. Enti kita netak sereta ngambi dan kayu nya, entu utai nya ngasaika kita ngachau pendiau iya, pia ku apai tuai siku iya ke benama Kasing. Ha. Nyadi kenu ko cherita, nyentuk ke diatu meh tudah Logan nya tadi lalu empai ditemu sida serumah. Ha. Nya cherita ke keterubah iya ke nyadi ba uhh Tasik Logan Bunut tu. Dalam taun 1995 kelia peninga. Au bisi entara kitai jangka ku bedau ada maya nya. Nyadi tu cherita misteri Tasik Logan Bunut ti kedua iya nya senentang pengelenyau siku temuai ari menua Sarawak tu empu. Iya ke datai merindang ati ba Tasik Logan Bunut. Kenu ku cherita iya enda nitihka padah apai tuai siku iya ke nguluka sida nemuai. Iya nya enda tau laun mulaika diri ari tasik. Ha, sebedau silau sida iya udah delalau nya tadi anang belah tasik agi. Tang temuai siku tu dipeda orang tak bekayuh ke tasik kin taja maya nya hari udah silau. Em, kediri-diri iya merau kin. Di nya tadi pagi siti baru sida iya nemu iya lalu apin mulai kediri. Au perau te ke dikena iya bekayuh nya ba ujung tasik kin bisi tang tubuh iya nadai. Ha. Nyadi perau nya ditemu sida iya da iya ke kena iya bekayuh lemai nya. Nadai ga bekau nama-nama ba perau nya bekau uhh iya dulih ke utai iya bejamah semua nadai. Au barang iya mega nadai lenyau bisi magang. Tang penyelai iya semina bisi bekau luchek dalam perau nya. Nya, nya alai temuai nya pan lalu nadai ditemu nyentuk ke sehari tu. Nya cherita misteri ke kedua senentang uhh Tasik Logan Bunut tu peninga. Cherita misteri ti ketiga ditusui orang ke nyaga Taman Negara Logan Bunut tu kelia. Au. Bisi apai tuai siku iya ke suah gawa malam nyaga Taman Negara nya dia iya madah ke diri kala tepeda ke indu siku benung duduk ba dan kayu lebuh iya ke bejalai belah nya malam hari. Ha, ba dan kayu din bisi indu dipeda iya. Memula kumbai iya temuai ke tesat. Nya iya lalu tenggau iya enggau lampu pichit indu nya tadi. Peda kenu lalu lesap indu nya, lesap baka asap. Ha, penyelai nya tadi nyadi dipeda mata iya empu ukai tusi-tusi orang bukai. Nya alai enti ulih sida iya enda ngemendarka enti baka bisi temuai datai deh uhh ni ni program ke digaga malam hari enti enti nadai permit endang enda dikemendarka sida iya enggai ke bisi utai ke enda manah nyadi uhh kena bejaga-jaga meh nya tadi. Au nya cherita ke ketiga. Nyadi tu uhh sebedau Logan Bunut tu nyadi Taman Negara kelia kenu ko iya nya ba taun 1980-an pia mih iya. Sida peranak menua nya suah mega nginti belah tasik nya. Tang sebedau nginti dia sida deka minta pemendar nengah adat ti digelar sida iya adat nugal tauka Merawai. Ha nya adat sida bansa Berawan peninga. Nyadi maya nya kenu sida lalu nganyut ke manuk burak siko pinang enggau sirih ke tasik kin. Ha enti utai ke danyut ke sida ai nya tadi nadai dipeda agi nya kenu ku sida nanda ke pengibun tasik Lugan Bunut tu udah meri pemendar ke sida iya nginti ba tasik nya. Nya, sepengudah tasik nya nyadi taman negara baka ke diatu deh Taman Negara Logan Bunut, adat tu lalu nadai dikena agi enda dikemendarka. Au, nyadi uhh peninga nya sekeda ari cherita misteri ti nyadi ba Logan Bunut. Uhh iya ba aku chukup nyelai nya nandaka menua Sarawak kitai tu kaya enggau macham cherita enggau adat tiap bansa ti idup begulai ba menua kitai tu. Enti nyema kita bisi kala agi Logan Bunut tu bisi mega cherita tauka nataika kita ba ruang komen da baruh din. Au ngarapka kita komen utai ke manah-manah. Terima kasih. Uh, ngagai kita uh, selama tu ke ngenatai ke komen sukung. Au, naka nya aja cerita ke dipekunsi ke aku sekali tu peninga mupuk dulu aku enggau nya aku meri terima kasih.